pöördunud pöördumisega meie, mitte ainult paneeli, vaid kogu saali pool ametnik, kes on dilemma ees, et tahaks Facebookis küll olla, aga et kas peaks tegema kaks kontot? Üks on mina kui mina ja teine on mina kui ametnik. Et kui nii pea kui öelda, et mina kui ametnik, nii hakkab õudne spämm tulema. Aga nii pea, kui mul on üks konto, siis läheb kõik see, elu läheb sassi. Mida teie soovitate? Mida te soovitate teha ühel riigiametnikul või ütleme siis laiemalt ühel inimesele, kellele kuri saatus on ette nähtud samaaegselt elada kahte rolli? Elada inimesena ja elada mingisuguses veel ühes rollis. Ja see roll on võibolla natukene kitsendav selle ülenud inimese elu suhtes. Ega me ei või ju teada, võibolla tal on veel kolmas roll, ta paneb õhtul, tõmbab ülikonna alla naiste pesu ja läheb kuskile tänaval jalutama ja see on veel üks tema roll lisaks. Sellel inimesel võib need rolle lõputult. Antonoi. Sellepärast mina räägingi, et jah, identiteet peaks olema jälitatav. Selle eest me ära ei jookse, seal maal asi juba on. Aga see ei peaks igale ajalehe toimetusele, igale vahendajale ja igale lugejale teada olema. Et ausalt, ma tahangi, et ma saaks oma ID-kaardiga sisse logida, see on kindel värk, eks ole Eesti oma. Ja siis ma tahan, et ma saaks korraga võtta kaks identiteeti. Siis siit august ma räägin hundi nimelt ja siit, noh, nii kui käpik nukkudega, eks ole. Siit ma räägin talleks nimel. Ja vaat siis võib ju ka juhtuda, et minul läheb hobi ja professionaalne elu segamini. Järsku mulle meeldib mingit muusikat endale teha, siis järsku mulle meeldib laps, eks ole, harida interneti ohutuse seksuaalkasvatuse seisukohast. Ja siis ma võibolla olen veel mingist taimekasvatuse spetsialist, aga need rollid ei sobi kokku, nad on nagu üksteist välistavad. Üks ütleb, et kuule, sa oled ju mingi kanepi teadlane, et kuidas sa siin lapsi kasvatad. Ja siis ma tahaksin hoida need rollid lahus. Mul pole midagi selle vastu, et riik teab, et mina, noh, nii kui nii IP-adressist on alati näha, kes seal taga on. Ma tulen ikka ausalt oma aadressi pealt. Nii, selle võiks kõrval, aitame seda ametniku praegu kohe hästi konkreetselt. Täna on probleem Facebookiga. Et kes on seda meelt, et see ametnik võiks teha endale ametniku konto lisaks harilikule juurde? Et tal oleks kaks kontot Facebookis suheldes avalikusega. Üks on tema ja teine on siis tema ametniku konto. No nii, ja kes leiab, et tal peaks olema üks konto ja üks konto, mis esitab teda terviklikult? Mina ei tea, 50-50. Täitsa 50-50. No nii, aga meil oli siin, enne kui ma lähen sealt poolt reaga edasi, siin on mikrofon saalis, ole hea. Lembit Loo, Publishing House, jätkuvalt. Mõned mõtted tekisid. Üks oli see, et miks me üritame nagu mõnes mõttes jalgratas siin leiutada. Me oleme ju kõik inimesed, meil on nimed olemas, samamoodi ka Facebookis. Et ma arvan, et kui ametnik näiteks kirjutab midagi välisministeeriumi lehele, siis ta on rohkem ametnik. Kui ta kirjutab oma sõprade ringis lihtsalt oma lehele, siis ta esindab ennast. Kas see ei ole üks selline lihtne juba eraldatavus? Teine küsimus, mis ma tahtsin nagu välja küsida, lihtsalt oli see, et ma praegust hakkasin kiiruga vaatama, et palju siis ministeeriumeid on ja palju on valitsusasutus ja kõike seda. Võibolla see on lihtsalt iPhone'i Facebook, aga panin sisse ministeerium, mitte ühtegi leidnud. Valitsus, mitte ühtegi leidnud. Panin Ministry of Foreign Affairs, leidsin. Et kui tähtis on tegelikult see keeleline teema, et Eesti omad inimesed leiavad ka üles? Nii. Kes tahab sellel teemal? Ma vaatan selle esimese asjale, et ma arvan, et loomulikult on see nii, et ikkagi tegelikult oluline on selles mõttes, mitte isegi selle ametniku jaoks, vaid selle jaoks, kellega suheldakse aru saada, kas tegelikult on mingi ametliku suhtlemisega või on tegemist mingi muu suhtlemisega. Et seetõttu mingi vahe tegemine minu arvates nagu peab nagu olema, et kui see tuua jälle tavalise asjaamise keelde üle, et sa ei saa kirjuta ametlikule plangile mingi jama, et see, kui ametliku plangi saad inimesele välja mingi see teate ja ta saab selle kätte, eks ole, siis ta peab aru saama, et see on mingi see ametlik asi. Et minu arvates tuleb ka ilmselt mingi niisugune vahetegemine kindlasti nagu tekib ka siis sotsiaalvõrgustikesse. Mis see keele teema on, ma arvan, et välisministeeriumil on ka eestikeelne lehekülg, et selles mõttes, miks ta sealt praegu üles välja ei tulnud, et seda ma ei oska nagu kommenteerida. Et kuigi ütleme, meie põhiline sihtgrupp on muidugi välismaal ja selles mõttes me nii-öelda rohkem pöörame lähelepanu nagu võõrkeelsele sellele, aga suur osa nii-öelda päringutest, mis tuleb üle tegelikult, ma arvan, et 78% üldis päringust tuleb konsulaartegevuse kohta, kõikide viisade probleemide asjade kohta, et selles mõttes loomulikult see eesti keele aspekt on oluline. Ma arvan, et see on seal olemas, aga ma ei oska täpselt kommenteerida.
Jaan, sina oled seda meelt, et inimesel on üks identiteet ja seda ta kannab kõigis nendes erinevates rollides. Jah, ma olen seda meelt, et on üks identiteet ja veel rohkem seda, et on üks image või pilt teiste inimeste silmis. See tähendab seda, et kui riigiametnik läheb õhtul kõrtsi ja hakkab seal jooma, siis ta on ikkagi veel jätkuvalt riigiametnik ja ta esindab seda riigiametit. Kui ta viiakse siis kainestusmaja, siis ta on jätkuvalt riigiametnik, kes viidi sinna kainestusmaja. Ja või kui ta läheb ja paneb pintsaku alla selle naistepesu ja kõnnib õhtul mööda linna, siis ta on ikkagi see riigiametnik. Ma arvan, et täpselt samamoodi võiks olla see sõltumata kanalist, kas see on nüüd Facebook või on see sul täiesti offline oma sõprusringkond, kus sa suhtled, siis seal sa oled see üks sama inimene. Korjaga sa esindad väga mitut oma külge ja poolt, aga sa oled ikkagi üks inimene, sul on üks identiteet. Ja sinu eetika ja käitumispõhimõtted ikkagi säilivad kõikides nendes kanalites loodetavasti samasugusena, et sa ei muuda nagu oma selliseid põhiväärtusi ja ma tõesti tunnen, et ma olen ka Facebookis Ille nime all see, mida ma teen nagu oma ameti jaoks. Aga ma tahtsin siin vaielda tegelikult Priit Hõbemäele vastu, et minu mõelest see õigustab just nimelt see selline rollide valik õigustaks seda, et sa suhtled kas valitsusega või põllumajandusministeeriumiga või mingi eelnõuga või siis töötuse teemalise vestlusringis näiteks ametnikega, aga nad võiksid öelda, et nad on siis näiteks Hille ja esindan põllumajandusministeeriumit, et see oleks nagu kõige lihtsam viis aru saada, kellega ja millega on tegu. Jah, ma tahtsin selle teema juurde just nimelt tulla, et me siin oleme suure osa ajast rääkinud niimoodi, nagu, just nagu sotsiaalvõrgustikud oleksid mingi omaette selline bassein, kus siis inimesed suhtlevad, räägivad ja sellest ükski kala üle serva välja hüppa. No kui me oleme nüüd ausad ühesõnaga, siis see ongi basseiin ja selle basseini serval on tohutu hulk siis kalamehi. Nad on siis, otsivad erinevat informatsiooni, aga üks osa on nendest kindlasti on meedia. Väga erinevad väljaanded, kes loevad Twitteri teated ja siis kes skännivad Facebooki ja vaatavad Orkutit ja vaatavad MySpace ja kõiksugused erinevateks otstarbeks, erinevaid sellised sotsiaalvõrgustike. Otsivad sealt midagi ja leiavad. Nüüd tavasid ei ole, aga nad on mingis mõttes välja kujunemas. Praegune välja kujunenud tava on selline, et Twitter on vaba. Sa võid Twitterist võtta sisuliselt ükskõik mida ja kui ka, sa... Ka pildi, kapto? No jah, ka selle avatari pildi ja avaldada selle näiteks paperi peal või kuskil tsitaadina või veebis Ekspress teeb seda pidevalt. Me ei ole saanud ühtegi vastulauset selles osas. Sellepärast, et Twitter suures osas on selline... Nende 140 tähemärgi ja tegemiseks nähakse suhteliselt palju vaeva, et see kõlaks hästi nagu mingisugune lõpetatud jutt. Kui inimene on loonud aforismi, siis see aforism on juba nii-öelda a priori mõeldud, tihti mõeldud selleks, et ta leiaks endale lugejaid kuulejaid ja kui ta saab veel suurema auditooriumi ja võimenduse, siis ei ole ütlel midagi selle vastu. Nüüd Facebookiga on teine asi. Kirjutamata tavakohaselt. Tundub praegu ja see tava on minu mõelest lugenuvas. Facebookist informatsiooni võtmine ja avaldamine ei ole heaks kiidetav. Ehk erinevalt Twitterist, mis on väga selline avalik, on Facebooki diskussioonid suletumad, privaatsemad, hõlmavad rohkem inimesi ja seal väljendavad Eestis väga hästi tuntud inimesed ennast üsna vabalt. Ehk tegelikult oleks võimalik, ütleme, nendesse võrgustikesse pugedes suhteliselt, no kuidas öelda, sellist mahlast informatsiooni saada teatud sorti väljaannete jaoks. Et seal on minu mõelest kaks erinevat arenguteed. Üks on see, et Eesti on väike, ütleme, selle kroonika ja õhtulehe ajakirjanikud on nime pidi kõik teada, muidugi võib siis oma identiteeti võltsida ja pugeda sinna, aga kui keegi tabatakse selliselt niimoodi informatsiooni välja tassimiselt, siis tõenäoliselt tekib mingi aktsioon, kus see inimene lihtsalt kustutakse kõikide nende, unfrienditakse ära, ta kustutakse kõikide listide pealt ja edaspidi teda hakatakse lihtsalt jälitama ja pilkama, nii et tema elu tehakse seal nagu enam-vähem põrguks. Teine võimalus on see, et sünnib mingi sotsiaalne kokkuleppe meedia ja siis sotsiaalvõrgustik kasutavate inimeste vahel. Mis minu mõelest võiks pikemas perspektiivis nii ka juhtuda, et meedia ja kuidagi, ma ei tea, sünnib kirjutamata tava. Ütleme, et Twitter on vaba, Facebook on privaatne. Näiteks, noh, ega siis need ei ole kõik.
kaovad ära , tulevad uued , eks ole , iga viie aasta tagant hakkab jälle kasvama mingisugune uus võrgustik , mis kuskil , millel kuskil on praegu 150,000 kasutajat , me ei tea seda , aga kahe aasta pärast me oleme kõik seal , sellepärast et kõik juba on seal , eks ole . Et see on ka üks müüt muidugi , et kõik ei ole tõesti seal . Ja siin me peame kogu aeg tagasi mõtlema sellele , et noh , esiteks kõik 120,000 ei tunne ju huvi samade asjade vastu . siin juba täpsustati kaks korda , et selle aja jooksul , kui me oleme paneelis vestelnud , on Eestis juba 160,000 inimest . aga ikkagi nad ei tunne kõik huvi samade asjade vastu ja sellepärast on nagu oluline seda kanalite paljusust kogu aeg meeles pidada , kaasa arvatud neid inimesi , kes võib-olla interneti lähedalegi ei lähe . tuleme korraks äkki selle kanalite paljususe juurde . Sinule kui aktiivsele kujul või teisel või vähemalt sinu institutsioon Eesti Ekspress loeb aktiivselt ka valitsusest tulevat informatsiooni , siis milline on parim ja tõsiseltvõetavaim kanal , ehk kas , kui on valida valitsuse pressikonverentsi vahel valitsus teeb pressikonverentsi , teine oleks see , et valitsuse pressikonverentsist on interneti ülekanne olemas , kolmas on näiteks see , et on interneti koduleheküljel on väljas formaalsed pressiteated vastu võetud otsuste kohta , siis on olemas variant see , et iga kord , kui valitsuses istungisaalis Stenbocki majas lüüakse haamriga , tekib säuts . Noh , tekib säuts niimoodi , Twitterisse üks säuts . mis on see auk , mille kaudu oleks kõige parem nagu infot omastada , töödelda ja siis tooteks teha ? me peame alustama sellest , et informatsiooni on vaja täiesti erinevateks eesmärkideks . Ehk et erinevad eesmärgid , erinev informatsioon . kui küsimus sama informatsiooni , sama sündmust . jaa , sündmus on sama , aga siis selle nii-öelda vorm , kuidas ta esitatakse , see võib olla erinev , et kui ma tahaksin saada ülevaadet , mida olulist on valitsuses juhtunud , siis ma kasutaksin BNS-i täiesti raudselt . Nende uus interface on väga hea , palju parem , kui see vana oli , ja siin on oluline see , et kuna mul ei ole aega läbi vaadata kõike seda , iga seda säutsu , mis iga vee tõmbamise peale tuleb kuskile säuts , mul on vaja filtreeritud informatsiooni , ehk et kuskil peavad olema mingid autoriteetsed inimesed , keda ma usaldan , kelle valikuid ma tean väga hästi , ja nemad minu jaoks sõeluvad selle kõik ära , et see on just nimelt see Twitteri autoriteetide fenomen . kuskil on Anvar Samost ja siis Ainar Ruussaar , keda ma tean ja kellel on oma professionaalsed standardid ja nad valivad välja olulise ja mina kasutan seda olulist . ja nüüd , kui ma tahan saada toorest informatsiooni , ehk et ma olen selle filtreeritud olulise pealt juhitud mingisuguse muu , ma saan aru , et kuskil on olemas tuumiktekst , mida tuleb uurida selleks , et asjast paremini aru saada , siis mul oleks väga hea , kui need asjad on nüüd selle organisatsiooni kodulehel kindlasti olemas , aga nad peavad seal ka kindlasti olema , et see on ikka metsikult frustreeriv , kui üks asi kord pannakse üles kohe , kui sa oled seda lugenud , ja teinekord , siis teine ei ilmu üldse , ja kolmas pannakse nädala pärast , mille tulemus on see , et ma ei lähe iialgi sellele kodulehekülje peale , seepärast see on täiesti nagu ebausaldusväärne minu jaoks . kas kodulehekülje osakaal siis sellises nii-öelda infokommunikatsioonis on pigem langemas , kuna see infot on nii raske pagan leida sealt ? See sõltub jälle väljaandest , et kui me vaatame neid artikleid , mida kirjutatakse näiteks seaduseelnõudest , siis suur osa nendest , minu kogemus ütleb , et suur osa nendest inimestest , kes seaduseelnõudest kirjutavad artikleid , on lugenud ainult , vähesed nendest on lugenud seletuskirja . paljud neist on lugenud BNS-i uudist ja mitte üks neist ei ole lugenud seaduseelnõu teksti , sellepärast et neil on kogu aeg väga kiire . ja siis , kui me vaatame , kuidas selle seaduseelnõu esitus nüüd ajas kulgeb , siis seda tehakse väga lihtsalt . Võetakse seletuskirjast välja üks lõik , mis pakub meediale mingisugusel hetkel huvi , sellepärast et ta on selline kontroversiaalne ja konfliktne ja on seotud mõne nimega ja nii edasi , nii edasi . sellest tehakse mingisugune asi , siis küsitletakse kedagi , kelle huvisid see riivab , see avaldatakse järgmisel päeval , sellest läheb nagu järgmine ajakirjanik teises väljaandes juba edasi , aga tema ei pöördu ka algteksti peale , vaid ta kasutab juba algtekstina ükskord ilmunud teksti ja selle tulemusena sünnib mingisugune kera ja kui siis lõpuks küsitakse , et kuulge , et kas te olete lugenud seletuskirja , siis tuleb välja , et keegi seda seletuskirja pole lugenud ja seletuskirjas võib juhtuda selline asi , et see detail on täiesti kõrvaline , asi räägib muudest asjadest ja asjad on täiesti teistmoodi , et see on väga kurb , aga selliseid asju juhtub . Martin , Hille , mis kogemus teil on ? kiiresti Linnarit tänada , et sa nimetasid need tõesti kõik need asjad , mida me juba niigi teeme . et toimuvad pressikonverentsid , millest on otseülekanne veebis ,
võimalik jälgida, kahjuks küll seda pidi küsimusi esitada ei saa, selleks tuleb ikkagi kohale tulla sinna valitsuse pressiruumi. Kui toimuvad valitsuse istungid neljapäeviti kell 10, siis absoluutselt kogu Eesti meedia saab tegelikult säutsud endale meili peale, sest me paneme need igast koputatud otsusest, igast tehtud, kinnitatud asjast või materjalist läheb onlainis kohe välja nagu blogikanne palju ja me dubleerime selle ka meili, Twitterina. Meili telli, palju neid tellijaid on teil? Ma pean oma kolleeg Stenile otsa vaatama, aga neid on väga palju ja kogu aeg koguneb juurde ja mitte ainult ajakirjanikud. Et igal juhul saab nii PNS kui, kui kõik muud huvilised just juba praegu selle algteksti kätte. Kõik, kõik need neli, mida sa ütlesid, on olemas. Ja. Aga kas ajas hakkab mõni oma, noh, nagu ütleme, teatud olulisust menetama? Seda hinnangut ei oska üldse öelda. Riigiteataja paberkujul no, on tal tellijad. Ei, seda ei tehta. Seda ei ole üldse olemaski. Aga kui väga tahaks, ei tehta, tohin välja printida. Võin printida. Aga mis ma tahtsin öelda tegelikult, minust on kogu selle, üks praegu selle diskussiooni väga oluline võtmekoht on see, et inimese jaoks puutub ühe olulisemaks see, kes ja kuidas ta seda infot nagu pakendab. Et kui me vaatame nii-öelda ka, vaatsin ka välisministeeriumis nagu järgi, et milliseid lehekülgis inimesed nii-öelda külastavad, et kui puhtalt Facebookist rääkis, kui eelmine aasta ta ei olnud nagu 50 külastatava hulgas, eks ole, siis praegu ta on 27. kohal. Ja kui natuke niisugust meediakriitikat teha, siis tegelikult tuleb öelda, et Postimehest ma vaatasin selle aasta märtsi, kus oli külastanud nii-öelda 16% on see osakaal nende klikkidest ja päevalehel oli 2,7, et see on ka tegelikult päris oluline vahe. Et ja mida see nüüd täpselt näitab, et seda ma nüüd ei oska öelda, aga... Postimehel saab kommenteerida ilma selleks eelnevalt registreerimata. Kas... Aga ma arvan, et see on üks osa äkki sellest, mis nii-öelda, millest oli ka eelnevalt Linnari ettekandes juttu, et see mõjutab seda külastatavust ja see kuidas info on pakendud väga oluline. Anto. Silver Hagele sinna Twitterisse, et korralik autentimine ei tule mitte koguse pealt, vaid tuleb selle pealt, kuidas sinna sisse saab murda. Et ID-kaardi puhul on see vaan sisse murdmine ikka kole raske, sellepärast, et noh, ta on mul taskus. Aga nüüd info otsimise koha pealt, minul on ilmselt teissugused vajadused tööga seoses. Et selles mõttes levitada, seda on mul väga harva vaja. Ja see 80-20 reegel ei kehti, mina pigem vajan seda infot, mis on seal ühe või isegi 0,1% sees. Ma vahel otsin 6-8 tundi, ma tean, mida otsida. Ja siis ma mõtlen igasugused nippe välja, kuidas veel mingite sõnadega ja asi, mida ma kõige koledamalt vihkan, on videod, sellepärast, et neil ei ole ju seda sisu kokkuvõtet juures. Ma pean ta läbi vaatama. Seda ei ole võimalik indekseerida. Jah, see on kole aeg, mis sinna läheb. Aga tõesti, minu vajadused, noh, iga töö noh, tingib erinevad asju. Saaks selle Silver Hage küsimuse kohta öelda, et ta räägib siin Facebookis privaatsuseks pandud everyone, seega sama avalik kui Twitter. Minu mõelest tuleb siin öelda seda, et Facebook kui organisatsioon proovib pidevalt järjekindlalt tekitada olukorda, kus võimalikult paljudel inimestel oleks privaatsus ära võetud. Seda tehakse lapsikult lihtsate, kuid põrgulikult kavalate küsimustikega, kus inimesed on juba ja, tee oma linnukene siia, kus on pandud juba, by default on pandud sisse, et seal on everyone ja kus on kiire ja sa iial ei loe kõike neid läbi ja sa ütled, jah, okei, okay. Ja see on jälle see sama, mis lepingud selmides. Eriti kui on mingisugused, sotsiaalvõrgustikus on mingisugused uuendused, selle omaniku poolt on mingid uuendused, jumala pärast lugege kõik peenike kiri läbi. Võib juhtuda, et te vastate, panete oma linnukese ja selle tulemus on saavad kõik näha neid andmeid, mida te ei soovi levitada. Ja tegelikult, mis on kurb, et tihti peale on see nii-öelda keeleliselt esitatud nii, et sul on suur võimalus sellest valesti aru saada ja panna linnuke valesse kohta. Ja see on minu mõelest äärmiselt kurb, et mul on tihti tunne, et Facebook püüab minuga manipuleerida ja ma pean olema hästi valvas selleks, et mitte endast rohkem välja anda, kui ma tahan. Jaan, kui tuleb klient ja ütleb, et võt, ma olen siin valitsus ja ma teen siin pressikonverentse ja online ülekanded nendest pressikonverentsidest, siis mul on veel tööle võetud kohe päris inimene, kes kirjutab veel stenogramme sellest kõigest sõnasõnalt ja siis meil on veel keegi, kes selle stenogrammidest pakendab erinevaid tooteid. Mida võiks maha tõmmata kogu sellest nii-öelda kommunikatsiooni kanalite paljususest? Mis on sinu jaoks see, mis on praegu hetkel oma mõjukuses aastal 2010 menetlemas või menetanud oma tähtsust?
Ma arvan, et sealt ei peaks midagi otseselt maha tõmbama. Küllap on kõikidel nendel kanalitel olemas oma lugejad ja inimesed saavad sealt infot erinevalt. Erinevatest kanalitest on siis elektrooniline riigiteataja, kus ta käib seda lugemas, mida indekseerib Google kindlasti väga hästi, millel on endal väga hea otsingumootor või meeldib talle saada seda Twitterist või minu poolest tehku sellest video ja pangu YouTube ülesse ja lugegu keegi seda ette seal. On ka muidugi veel võimalik, eks ju. Kolmedimensionaalne, jah. Et nüüd tuleb meil selline hologramm valitsuse pressikonverents, kus mul on võimalik peaministri odoori tunda. No, prillid peavad ees olema. Ja. See oleks kindlasti väga meeldiv, aga ma arvan, et ei peaks ennast kanalitega piirama kindlasti. Sest see ei tekita olulist lisakulu, kuhu sa üles laed sisu. Nüüd ongi see oluline küsimus. Kas ei tekita lisakulu see, kui ma pean mitte üles laadima, aga kui ma pean regulaarselt pidevalt haldama, ja mitte ainult panema informatsiooni, vaid oleme aga valmis, et äkki keegi reageerib sellele informatsioonile. Äkki keegi pagan selle valitsuse tänase istungi päevakorra punkt 3 kohta võtabki sõna. Täis uskumatu asja, aga kellegi läheb korda, hakkavad rääkima mingi kolm tüüpi kuskil nagu venitavad mingisugust tattinurgas. Ja räägivad ja räägivad ja räägivad ja siis ma pean mõtlema, et kas nende kolme tüübi pärast ma peaks siis reageerima, võtma omal nagu armee inimesi kokku ja astuma keskustellu, diskussiooni äkki. Mis see punkt on, kus kohas see piir jookseb, et millal ma tunnen, et nüüd on kaasamise koht. Nüüd on see koht, kus kohas ma ei saa, ma pean juba rääkima hakkama. See on kaalutlus, mis üldse ei sõltu numbritest. Tõesti üks müüt, mis on tegelik ja mis on ka riigiametnike seas märgat, on see, et issand jumal, kui läheb Delfiks. Et kui meie asjade suhtes läheb nagu tohutuks andmiseks ja kommentaarimiseks ja paraku on näha olnud, et seda ei juhtu, sest ei lähe nii suurele hulgale inimestele see asi korda, aga kui need kolm inimest räägivad tõsist asjalikku juttu ja diskuteerivad ja otsivad enda jaoks lahendusi, siis on mõistlik kasutada just nimelt neid jälgimisi süsteeme, mille suhtes siin oldi ka skeptilised, et äkki see on nagu liigne riigi sekkumine, aga märksõnade kaudu see kätte saada, see arutelu ja kindlasti pakkuda oma arvamust sinna hulka. Ühe üks nagu müüdi nagu ümber lükates, mul on tunne, et natuke on siin nagu tekkinud, et inimestel tegelikult puudub huvi nii-öelda seaduse tekside sellise värgi vastu. Et selle nii-öelda kaasamine, et tulge nüüd lugege see seadus läbi ja kommenteerige, see on üliharv ja väga vähe, ma arvan, see ei ole ikka suur ressurs. Aga on küsimus ka selles, et kuidas sa inimestele pakendad selle, et sa kaasata selle seaduse tõelise nii-öelda võtmekohta arutellu, et see on nii-öelda, kes need võtmekohad välja otsib, eks ole, kes selle valiku teostab, kus siis nii-öelda see demokraatia tegelikult peaks toimuma hakkama. Et see on väga raske, et seda on praktikas on väga raske ellu viia. Mainiksin siit omalt poolt juurde, et kui Linnar enne sina ütlesid oma ettekandes, et ristkasutus on oluline, siis ma arvan, et see on täpselt siin samamoodi. See info, mis sa sisestad Twitterisse, läheb otse Facebooki, võib otse minna üles valitsuse koduleheküljele, kuhu iganes. Nii et see kulukus nii aja kui muud ressursside kulu on võrdlemisi väike. Tegelikult see ei suurene väga oluliselt seoses sellega, mida kuhu pannakse ja kui palju suureneb see kanalite hulk. Majandus- ja kommunikatsiooniministri pea on lõhkenud. See hakkab jah lõhkenud. Ja ma arvan, et nüüd pärast lõunaks juba on lõhkenud, sest vahepeal on nagu infot pidevalt juurde ja juurde tulnud. Ja kas avaliku sektori rolliks peaks olema nii-öelda selles info üleküllusest toota veel rohkem, veel enamate kanalite kaudu seda informatsiooni või öelda, et less is more, et räägime ainult olulistest asjadest ja ainult kord nädalas. Iga nelja aasta tagant räägime korra. Ma arvan, praktiline on ikkagi see, et tuleb minna sinna, kus inimesed on. Sa oled nõus sellega, et inimesed on kuskil ja riik mitte ei ole seal oma asutuses praeguse hetkel Islandi väljakul, vaid on seal, kus on inimesed. Läheb sinna, kus nad on ja kui nad on Facebookis, siis tuleb nii-öelda panna see konsulaarinfo sinna üles ja mitte loota, et tuleb siis otsima seda meie kodulehelt kuskilt, ma ei tea, mitte lingi järel, ma arvan, see on jah nii-öelda kindlasti. Vahepeal siin meil ka Twitteri vahendusel üks riigiametnik ütles, et temal oleks väga hea meel, kui kuna tegemist on nii-öelda sellise ekstra väljaspool oma dimensiooni, väljaspool oma töökeskkonda viibiva lähetusega, siis oleks hea, kui oleks ameti lähetus ja ühtlasi ka siis lähetustasu ja lähetushüvitis kui sotsiaalmeedias oma tööd teha. Et kabinetis on küll tore. Nii-öelda päris tööd teha, aga siis kui sa pead sotsiaalmeediasse minema, et see peaks olema mitte ainult selline, nagu peaks pool liitrit piima ka sama päevas tervist kahjustava töö eest. Võib-olla see kompensatsioon on siiski virtuaalne. Aha, et saad seda
neid feimi. Ja ametlikud saavad feimi vastu selle eest, kui nad esindus ameti lähetuses on Facebookis. Ja mina ei usu, et see suhtlus üle mõistuse kasvab. Me kõik teame, et ajupiirid on nagu ette antud. Me ei kasva majust välja. Aga kasutage masinaid. Selles mõttes, et inimese ja inimese kommunikatsiooni vahel ammu juba on masinad. Ja see kasutus läheb üha suuremaks. No, filter vahele ja saab jälle hakkama. Pole mina, midagi. Juha Partsi mure liiga suur oli mõistel meel, ta aksepteeris mind sõbraks mingisugune 2 päeva tagasi, et juudal ikka oli infot juurde vaja. Nii, aga nüüd selleks, et Juhan Partsil saaks tegelikult nagu juhe kokku keevitatud, siis võtame kätte ja püüame tema sõbraks saada Facebookis ja räägime infoühiskonna asjast ühte siis sotsiaalse meedia rollist. Väga hea, seal saalis on küsimus. Tavi, veel kord, mul on selle info osas on riigi roll, ma näeks, et kuna struktureerimata info, ehk infomüra osa tähtsus kogu aeg kasvab ja struktureeritud info osa tähtsus väheneb, siis meie eesmärk on info korrastamine ja info struktureerimine ja sellega siis seda ajusurvet vähendada, nii öelda. Aga ma tahaks natuke niisuguses provokatiivses võtmes võtta sellise, et nii IT, infotehnoloogia vahendite kasutamine, seal kus interneti ühisteenused, peaksid nagu meie rutiine tegema ja andma meile rohkem vaba aega, andma meile aega tõeliseks suhtluseks. Et kõik need abivahendid ja need ilusad kanalid on mingis mõttes asendustegevused. Et IT peab andma meile aega nii-öelda perega ja tõeliseks suhtluseks, kui sa oled kuskil mererannas või ilusas lehtlas või välikohvikus ja vestled 4 meeldiva sõbraga, siis ausõna interneti püsiühendus ei olegi nii tähtis sel hetkel. Et kas me selle, noh, ühesõnaga, et ma kutsun üles, et selle nende tõeliste väärtuste või mida iganes aspekt ei tohiks nagu ära ununeda selle tehnikavaimustuse taustal. Aitäh! Aitäh! Saame vähemalt ühe sellise täiendava mõtteaspekti enda jaoks juurde, mis puhutas eelkõige informatsiooni struktureerimist ja seda, et meil on palju müra ja avaliku sektori rolliks võiks olla selle müra struktureerimine mingisugustesse teemadesse, küsimustesse ja siis selle viimine pakendaja. Ma arvan, et see, kes seda oskaks teha, sellel on vist ka infoühiskonnas võim. See, kes oskab kivist vett välja pigistada, ehk mürast sõnumit moodustada. Linnar kindlasti räägib. See on ajakirjandus. Ei ole enam, ma arvan, ajakirjandus see, kes nii-öelda mürast toodab informatsiooni. Just see, kuidas sa rääkisid, kuidas praegu hetkel seaduseelnõust artiklit reitakse, oli ilmselt väga paljude vorstivabrikus mitte käinute jaoks silmiavav kogemus, kui seletuskirja lõik jõuab tsirkulatsiooni Aga siin tuleb silmas pidada, et ajakirjandusel asi, mis on valmis, et see, et ma räägin sellise auditooriumi eest kriitiliselt sellisest asjast, näitab seda, et see probleem on olemas, et see probleem on teadvustatud ja need inimesed, kes soovivad, et meedia töötaks normaalselt selles suunas, et filtreeriks informatsiooni ja pakuks seda inimestele mõistlikult arusaadaval ja kasulikul viisil, et nad töötavad selle nimel, et sellised asju oleks järjest vähem ja vähem. Samamoodi siis võiks sparringu teha, et avalik sektor tunnistagu üles, kui nad õhtusel ajal naiste pesuga käivad kuskil pargis ja ajakirjanikud juba tunnistasid, et nemad arenevad. Nad on arenemisvõimehed ja otsivad seda uut. Kas sina oled rahul sellega, mis sotsiaalses meedias Eestis toimub ja mis puhutab eelkõige avaliku sektorit? Kas meie avalik sektor on endiselt piisavalt selline noor uudisimulik, topib oma nina igale poole, kuhu isegi seadusega ette ei ole nähtud ja kohustatud, vaid läheb ise ja otsib neid kohti ja võimalusi. Päris teadmata seda, mis sealt välja tuleb. Ega me ju ei teadnud, Martin, kui me otsime nagu minna kuskile Second Life'i. Ei teadnud ju, mis tuleb. Ei teadnud, mis järgmiseks tuleb. Ei tea, mis on see 10 000 või 100 000 kasutajaga kuskil maailma nurgas valmis treitud uus võrgustik, millega korraga me kõik liitume. Ma arvan, me kindlasti ei tea, mis sellest asjast saab ja kindlasti on tõde see, et kui me läksime neisse mõlemasse, siis ma arvan, et nende kasutajad hulgad ei olnudki erinevad ja minust selle Second Life juba kasvas oli palju kiiremini ja see tundus kuidagi, et sellest tuleb hoopis suurem asi, kuidas lõpuks nagu tuli.
et ja neid tendentse noh, on võimatu nagu ette näha ja teisest küljest tuleb mõelda ka seda, et ka need suhtlusvõrgustikega on ju ka olnud erinevaid niisuguseid asju, et mõned neist on ka nii-öelda jäänud seisma ja ei ole enam edasi arenenud, et see nüüd see tendents, nagu ta praegu on välja kujunud, et see nagu kuidagi väga, väga ja lõplik ja püsiv on, seda me kindlasti ka ei tea. Aga mis, noh, me oleme täna muidugi väga optimistlikud olnud kogu selle riigisektori kaasalöömis suhtes sellistes asjades, et eks see kõik alles tuleb, et nii-öelda, no ma ütlen, me oleme praegu mõnes mõttes faasis, kus me isegi veel ei ürita seda reguleerida kuidagi, et me nii-öelda vahel mõnda inimest suuname, et ära päris sellist asja võib-olla kirjuta või et see on nii-öelda, võib sulle nagu tekita mingit siin või seal probleeme, aga et selles mõttes see jõuab teatud kindlasti küpsusastet iga probleem, et hakatakse üldse reguleerima ja mõtlen, minust me veel selles faasis ei ole, et täna on jah, jäänud nagu hästi optimistlik tunne, aga mõtlen, ma arvan, et siin on veel palju nagu teha enne kui... Aga peamine on ju katsetada ja harjutada, et kuidas muidu need oskused tulevad, nii see toonivalik, stiilivalik, kuidas suhelda, kuidas need piirid leida selle turvalisusega, kuidas olla mina rollis ja kuidas olla ametniku rollis ja kuidas esindada siis mingit asutust, kui keegi tema sõbraks tahab hakata. Et see tuleb ju ikkagi läbi selle praktilise tegevuse, et siin tuleb lihtsalt julgeda neid asju ette võtta ja nii Välisministeerium kui mitmed teised riigiasutused on seda tasapisi aina julgevalt tegema hakanud. Lisaksin omalt poolt juurde, et kui Välisministeerium on tõesti hea näide Eesti riigiametitest ja ministeeriumitest, siis väga hästi peegeldab seda tõelist olukorda just nimelt see, mis oli Lembit Looges enne ütles, et kui sa sisestad Facebooki otsingusõnaks ministeerium või valitsus, siis sa saad täpselt null vastet. Mis tähendab seda, et tegelikult seal ei ole ka ühtegi inimest, kes oleks pannud oma ametikohaks mõne ministeeriumi. Et kuidas see saab olla, kas me tõesti arvame, et süüdi on Facebooki halb otsingumootor või on siiski küsimus milleski muus. Et see näitab seda olukorda hästi ja kindlasti katsetatakse, aga neid katsetusi olla esindatud sotsiaalvõrgustikes on vähe ja mul tundub, et sageli nad jäävadki katsetusteks, kui mõne ameti tweedid on viimati värskendatud 3 kuud tagasi ja seal on üldse kokku ainult 5 korda öeldud, et ma ei tea, täna paistab päike või täna me teeme seda. Anto. Ega see on üks kahe otsaga asi, näiteks oma eelmisel töökohal ühes finantsasutuses oli täiesti sisekorra eeskirjas kirjutatud, millised seisukohti tohib avalikult võtta, sellepärast, et kui on finantsasutus ja mõni aktsia kurss läheb selle tagajärjel kõikuma, et mina näiteks mingi Eesti firma kohta sõna võtan, et mis see teenus seal, et noh, et sellist asja ka lubada, et viitsib keegi, otsib sõna pank või finantsasutus või kindlustusselts või vaatab palju neid seal avalikult väljas on. Ma kardan, et avalikus sektoris on ka natuke seda sorti probleemid. Ja ei, ma tahtsin siia lisada, et teetage asi ei ole ju kaugeltki nagu probleemi vaba. Et näiteks üks fenomen, mida selline tegevus tekitab, on näiteks see, et kõikide nii-öelda mitte sõbralike riikide luureteenised, kes pidid tohutud vaeva, et sinu profiili kokku panna, alates sellest, kellega sa lävid, mis su telefoninumber on, saavad selle nüüd kätte nii-öelda väga kergelt. Et kindlasti nagu, jah, see ei ole pilvitu küsimus või see, ja see on asjad, mida tuleb nagu lahendada, millega tuleb tegeleda just samamoodi nagu sest finantsmaailmas, samamoodi ka nii-öelda ju diplomaatimaailmas, et aga lihtsalt esialgu ei ole probleemid läinud liiga suureks, ma ütleks nii. Kõige viimase sellise otsi kokkutõmbava ahastuskarjana ma tahaksin meie diskussiooni sisse tuua just selle, et me ei tea ette, mis tuleb järgmiseks. Ja kõik need vanad ja endised peavad ka alles jääma. Kuidas me kõigi nende kanalitega ja nende kanalite paljusega hakkama saame, mis tulevad peale ja peale ja peale ja peale ja kõik need vanad peavad alles jääma ja lõppkokkuvõttes me kuulutame märkisväärse osa oma energiast ära selleks, et kõiki need erinevaid kanaleid hallata, neid hallata nii-öelda tasemel väärikalt, mitte jätta surnud kontohid kuskile ja me ei tea, mis on need 5-6 järgmist asja, mis tulevad ette. Sotsiaalse võrgustiku elu iga on nagu... Nad on olemas, need 5-6 on juba olemas, nad on... Kuskil inimesed nendega liituvad, eks seda ju vaadatakse pidevalt, et noh, kui interneti üldis kasutamise sellist noh, nagu jälgimist, siis me näeme, et pidevalt mõõdetakse erinevaid sotsiaalvõrgustike ja kogu aeg näidatakse, kes tõuseb ja kes langeb. Mulle tundub nii, ja see sotsiaalvõrgustike kogemus ei ole ju tegelikult väga pikk, aastates mõõdetuna, et sotsiaalvõrgustikud, kust lahkutakse, et nad spetsialiseeruvad.
näiteks MySpace, mis oli selline üldvõrgustik, on saanud puhtalt selliste nagu muusikute, esinejate ja sellise kultuurirahva võrgustik. Kui sa tahad mingit ansamblit otsida, siis mine MySpace. Kui sa tahad leida Eesti kaitseväelast, mine Orkutisse. Nad on seal kõik olemas, need, kes on seal Afganistanis ja Iraagis ja kõik. Et nad on spetsialiseerunud ja seal, seal on ühte. Ja reit, mis on samuti sotsiaalvõrgustik, selles on neile kolmandat sorti. Et mulle tundub nii, et buumi ajal toimub koondumine, kus kõik need, mitte kõik, vaid kõik need, kes jooksevad kaasa sotsiaalvõrgustikega, vahetavad seda tuumikvõrgustiku vastavalt sellele, mis toimub nagu maailmas. Lähevad kaasa, kuna kõik teised, kõigepealt lähevad siis nii-öelda need esimesed, kes nuusivad kõige värskemat, seepärast seal on teistmoodi värki, seal on huvitav kuidagi, siis nad tormavad sinna, teised tulevad järgi, siis kriitiline mass kandub üle, osa jääb sinna ja seda hakatakse kasutama. No, Facebook on välja kasvanud, no, nii-öelda, eesmärk on olnud professionaalne ülikoolide teadurite vaheline infovahetus, nagu kogu internet üleüldse. Siin ma, mul hakkas vahepeal jutust hakkas juba, mul tekis selline tunne, et kui professionaalne suhtlus soositakse ettevõtetes ja riigiasutustes professionaalsest suhtlust Facebooki kaudu, siis võibki juhtuda nii, et kui kriitiline mass kolib oma lobisemisega kuskile mujale üle, et Facebookis saab taas selline professionaalne võrgustik. Siis on üks on militarile, üks on noortele, üks on popmuusikutele, üks on riigiametnikele ja lõputu, mida iganes seal võib olla. Et ma ei näe siin mingit ohtu, et igal ühele saab olema oma mingi. Ehk. Siin on nagu kaks asja, et mõtlen, nagu ma ütlesin enne ka, et ma kujutan ette, et selline Facebooki laadne asi oleks ka ideaalne nüüd intranet, kui ta on suletud, et seal saab väga palju vaheta infot, kõik on nii-öelda selge aru saada, kes kus on, mis toimub, kes on sees, kes on väljas. Et, aga ma tahtsin öelda seda, et võib-olla pisut kokkuvõtte poole tüüles juba, et ega noh, samad probleemid olid siis, kui tuli televisioon, kui tuli raadio, et kui me seda hakkama saame ja tulid eraldi raadiokanalid ja siis üks põlgkond tuli raadio juurde, kuulas siia paani Vikerraadiot, üks põlgkond nii-öelda vaatab telekat ja ilmselt see siis tuleb mingisugune põlgkond, kes suure osa lihtsalt harjumuspärasest infost nii-öelda, ta on eluviis ja selline harjunud, ta oli väike, kui tal see hakkas pihta, kes saab siis lihtsalt nende sotsiaalsete võrgustike ja interneti kaudu laiemalt. Kas te panite tähele, et kõik need sotsiaalvõrgustikud, millest me täna räägime, välja arvatud siis ühe Rootsi ettevõtte, tütarettevõtte kontrolli all olev rate.ee on oma baasinfrastruktuurilt, kogu oma nii-öelda päritolu riigilt, jurisdiktsioonilt, reeglitelt, ülesehituselt, mitte Eesti Vabariigi seadustest lähtuvad raamistikest töötavas. Kas see on asi, millega me lepime? See paneb teatavad piirid, missugust informatsiooni saab sinna ladestada ja missugust mitte. Ja teisalt, näiteks kui reit hakkas tühjenema siis Facebooki ja Orkuti suunal, siis näiteks politseioonud räägivad, et neil on probleem, et mingi lapsega on jama, mingi lugu lahti vaja, nagu mingi päring esitada, siis see päring käib nüüd jah, teise kontinendi peale ära. Et selles mõttes vähemalt laste puhul oli küll väga mugav, kui midagi juhtus, siis politsei pöördus paar tänavat edasi ja oli asi lahendatud. Et jah, sellised riskid tulevad. Probeeniku meil oli ja mobiilinumber oli avalikult olemas, helistasid Andreile, ütlesid, et kuule, mis jama seal on. Ja. Kas see nüüd nii käis, eks ikka seadus nõuab natuke teistmoodi lähenemist, aga vähemalt vastus tuli väga kiiresti. Aga selle info mõttes vahel on endalgi kiusatus, et näiteks seal Google Docis mingisuguseid pabereid teha ja kõik saavad ilusti kätte ja saad teha firmade ja riigi asutuste vahelisi võrgustike, aga kuskil hakkad juba mõtlema, et ai, et seda paperit võib-olla päris nagu ei saa või mine tea, kuidas see Google oma neid kasutustingimusi muudab ja nii et siin on mõtlemist kuhjaga. Ja kriisikommunikatsiooni olukorras me mõtleme pigem sellele, et mida rohkem on erinevaid kanaleid, mida meil on võimalik kasutada, siis seda paremini jõuab meie sõnum kohale, juhul kui meid peaks rünnatama või ühte strateegilist punkti peaks rünnatama, mille kaudu me oleme informatsiooni erinud edastama, siis muud kanalid on täiendavad, toetavad ja kriisikommunikatsioonis just head. Paraku interneti tingimustes diversiteet on näiline, ehk siis näiteks kui kord jälle kübersõda saabub, siis see, mis ei tööta, on nimeteenus ja tänu sellele siis ei ole ühtegi välismaist võrgustikku. Siis kolime lõbusasti reiti üle jälle. Ja tahtsin juttu öelda seda, et mis see tegelikult selle Gruusia sõjal juhtus, mis oli nagu väga huvitav fenomeni, mida nii-öelda meie omal ajal nii-öelda, kui meile küberrünnakus nagu ei osad nagu läbi näha või ei saanud nagu õieti aru. Et tegelikult just vastu pidasid need teenused, mis olid siis seal Kalifornias, et nii-öelda, et neid
blogikeskkondi ei saadud maha võtta ja need olid nii-öelda selle kaudu andis Gruusia välisministeerium pidevalt oma informatsiooni. Et senikaua meie tegime tohutu vaeva, et oma lehelga püsti saada tundide kaupa. Et selle asemel, et nii-öelda võtta, teha üks eraldi blogi ja öelda, et see aadress on seal ja sealt te saate seda kõik kätte. Et sellel asjal, jah, nii-öelda, kas ta, kuidas see jurisdiktsioon on ise teema, aga et kus turvalisuse vaatevikest kumb on kasulikum, kas ta on sul kodus või võõrsil, et seal isegi jah, võib-olla tihti peale, et on vastupidi, et kui sa nii näed seda ette ja läbi oskad seda kasutada, siis on sul sellest nagu rohkem abi kui see, kui sul on endal nii-öelda 10 mees, kes üritavad seda lehekülge siis nii-öelda nende DDoS-i rünnakute vastu kaitsta. Jäi meil mõni kivi ümber pööramata, mõni põõsas, mille taha jäi piilumata sellel sotsiaalse võrgustiku ja avaliku sektori teemalisel väitlusel. Ega minu üks olulisema tõdemusi oli see, et me tunnistasime ausalt, et me alles oleme alguses ja otsimas. Me ei tea, mis päris edasi tuleb, me näeme võimalusi, näeme ohtusid. Me ei usu vist keegi seda, et kõik Eesti inimesed, noh, samamoodi nagu kaupluses on müüa juustulaadseid tooteid, samamoodi võiks olla meil Eesti oma sotsiaalvõrgustikulaadne, oma Eesti tehtud, millesse kõik inimesed kuuluksid ja me oleksime, siis see oleks nagu uus selline Eesti Nokia ja müüt, mida saaks levitada ja mille üle uhked olla. Küll aga ma arvan, on ilmselt nagu aja inimeste teadlikkuse, harituse ja selle ka tehnoloogia arengu märk, et sotsiaalvõrgustikud hakkavad nii info tekitamise, prioritiseerimise, süstematiseerimise ja edastamise koha pealt veel olulisemat rolli mängima, me ei tea, mis on tema kaubamärk, milline on täpselt tema kasutajaliides, kuivõrd palju inimesed aega seal veedavad, aga oma praegusest olulisemat rolli ta seal kandma hakkab. See, kas ja millised avalikud teenused, transaktsioonid ja tegelikult päriselt, kas seal ka näiteks hakkab nii-öelda raha liikuma või liigub seal endiselt ainult fame, seda me saame veel tulevikus näha. Sass, kes sa vaatasid meid sealt ülevalt pealt ja kordagi ei müristanud. Kas nüüd on käes see punkt, kus kohas me saame vitaminiseerida esmalt oma paneliste ja seejärel anda päeva kokkuvõtteks sõna sulle? Et kui saalist ei tule praegu ühtegi küsimust, siis see punkt tundub hetkel käes olevat, jah, aga kas on kellelgi ka kommentaariks veel midagi lisada enne kui me... Aga mingid küsimusi muidu tuleb nii, nagu Anto siin ennem rääkis, et inimesed saunalaval ja kõik just kui teevad aga tegelik infovoog toimub ainult nende sees, et hästi põnev oleks teada, mis teie sees toimub. Just, palun esitage julgelt küsimusi, kaks mikrofoni on ja nad rändavad. Üks mikrofon rändas kohale. Lembit loo jätkuvalt. Mul üks küsimus tekis, aga see on selle nurga alt, et kui palju peaks riik tegelikult kaitsma kodanike selliste Facebooki trikkide eest ja selliste asjade eest, et inimesed täiesti teadmatult ja kogemata panevad oma info välja ja siis tulemuseks on see, et kas neid ei võita tööle või vallandatakse ära. Et kas see on koht, kus peaks ka olema, et selline mingi võrdõiguslikkuse printsiip, et ei tohi vallandada interneti lolluse pärast. Ma saan aru, et minu teada see teema ei olegi isegi nagu väga uus selles mõttes, et ma olin natuke eksida, ma ei ole see teema tohutu asjatundi, aga et Soomes oli mingisugune niisugune kohtukaasus, et mille sisu oli see, et põhimõtteliselt tööandja ei tohi nii-öelda teha Google searchi, täpselt Google searchi põhjalt ei tohi hinnata töötaja vastavust siis ametile, et kas see on niisugune, noh, mingi regulatsioon ei ole, et see on praktiline asi, aga et kas see nüüd nii-öelda töötab ja kas sellel on nagu mõtet, noh, ma ei tea, aga ma arvan, et seda jäädakse nii kui nii tegema. Ja nii kui nii see mõjutab nii-öelda nende inimeste elukäiku, et selles mõttes see, mis see sõnum võib-olla on see, et see tuleb muidugi võib-olla mitte läbi regulatsiooni, aga inimestele öelda juba lapses saadik, et kõik, mis sa interneti paned, see sinna jääb ja see mõjutab sinu edasist elu. Et see... Jah, ja nii kui sind võetakse tööle selle järgi, kui mitu sõprad sul Facebookis on, jah? Mida rohkem sõpru, seda tõenäoliselt on kõrgem võimalus saada endale märkimisväärne ametikoht. Ütleme nii, et eks vaadatakse, kes su sõbrad on. Nii. Kas meie avaliku sektori juhtimissüsteemis ei ole midagi nagu selles mõttes nagu ma ei tea, nagu valesti, aga nagu puudu, et inimesed ei julge avalik, noh, öelda oma nime all, mina arvan niimoodi, sest nad teavad, et noh, ülemus vaatab halvasti ja siis personaliosakond ja noh, hiljem ma ei saa üldse tööle ainult. Et tegelikult on ju meie häda see, et see anonüümsus, inimesed ei julge oma nime all rääkida.
Kas äkki selle küsimuse saaks püstitada niimoodi, et meil on müüt, mida keegi ole ümber lükanud. Ja müüt on see, et Eesti riigiasutused ja avaliku sektori kommunikatsioon on lähtumas kontrolli eesmärgist ja püüab seda kontrolli säilitada, hoida kontrolli ja sellele vastavalt siis käitub ka organisatsioon. Ma ei usu, et see mingi tahtliku sellist tegevust on, lihtsalt need on erinevad alad. Üks asi on siis passi ja ID-kaardi väljaandmine ja seal peab kõik olema maru täpne. Teine asi kuskil on natuke udusem ja nüüd vaad seoses sotsiaalmeediatega need asjad saavad kokku ja tekib noh, tõesti täiesti selline uus olukord. Ja mina ei lahendaks seda nii karmilt, nagu siin mingid kommentaariumid tõesti sunnivad siin oma nimega sõna võtma ja noh, võimaldavad ainult ühte identiteeti. Et inimesel peaks ikka mingi vabadus ka jääma. No, tal võib olla mitu põhjust, miks ta ei taha oma nime all. Sest noh, mina näiteks kirjutan teksti siis minu sõnakasutus ja lauseehitus on sellised, et sõbrad õhtul helistavad, ütlevad, see oli teile sina, eks ole. Mina ütlen, olin küll, jah. Et mul ei ole vaja sinna nime kõrvale, selles mõttes, et inimesed tunnevad nii kuni ära, et see mina olin. Aga ma ei taha alati panna. Ma tahtsin korra öelda, et ma arvan, et selles jutus teatud iva on, selles mõttes, et mis nii-öelda 90. keskel väga laialselt ministeeriumides nagu levis oli see, et hakati koostama selliseid avalikus suhtlemise juhendeid, mille siis sisu oli see, et see pidi väga tsentraliseeritult käima. Ja eks see harjutati inimestele sisse teatud määral. Ja minu arvates, kui kas oli sotsiaalministeerium, kes üritas seda 2002 või mingi üks aastal umbes kehtestada ka, ja siis muidugi see meedia see jälile, sest tuli hirmus pahandus. Ja praegu on minu arvates küll tendents on see, et need on nagu ära kaotud või tühistatud ja aga see ütleme see praktika väike, on säilinud. Aga väike harjumus on kindlasti sees, et ma arvan, et see ei ole päris nii-öelda tühjalt kohalt see küsimus, et kindlasti nii-öelda ametlik võib-olla on ettevaatlik, kui me no, kui nii-öelda eraettevõtja töötajaks ole, kes peab arvestama siis nii-öelda. Ole ja Margus. Ma tahan selle koha pealt ka öelda, et saage aru, et siin on väga selgelt on no, ma olen ka et see otsus, mis ma teen kui ametnikuna riigi infosüsteemide osakonna juhataja, selle, mille ma alla kirjutan, seda ma teengi kui selle ametikoht, selle otsuse, mis on läbi räägitud ja sellel ei pruuga absoluutselt mitte midagi pistmist olla, mida mina kui Margus Püüa isikuna sellest asjast parasti arvan. Ja rääkimata veel sellest, kui on mõned teised valdkonnad. Ja sellepärast ma enne ka küsisin, et kui midagi nagu öelda või väljendada, siis paratamatult jääb selle koha peal, kus su nimi seotakse selle ametikohaga. Ehk et nad tegelikult siis ongi niimoodi, et nad vaatamad selle, mida mina isiklikult mõtlen, võib olla vastuolus sellega, mida läbi kokkulepet demokraatlikus ühiskonnas otsustatakse. Ja selleks ju jabur, kui ma päeval on üks jutt ja õhtul on teine jutt. Ja sellepärast siis ongi, et parem olen vait. Ehk see nii kaua, kui parem olen anonyymne või? Noh, parem on anonyymne, jah, kui selles mõttes, kui sellel jutul endal on nagu iva. Ehk et ma ei saa, et nii kaua, kui ma olen selles avalikus teenistuses, ma paratamatult seda ametikohta kannan kaasas 24 tundi ja nii kaua, kui ma selles ametis olen. Meie paneel sai ka tähes märkimisväärse hulga säutsusid Twitterist, panime päeva kinni ja tänusõnadeks on nüüd aeg... Sass, sinul jah. Jah, aitäh minu poolt ka sulle Linnar, meie kõigile panelistidele, Kaido Einamaale, kes oli meie tänase päeva Twitteri moderaator. Aitäh Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumile selle Gifti konverentsi eest.